Victory is mine, victory is mine, victory today is mine. I will say down, get me behind. Victory today, hey, one more time, victory is mine. Victory is mine, victory is mine, victory today. I will say down, get me behind. Oh yeah! Oh yeah! Khasü nükono thüma le posü, eli tsüno nükono Jehovah nü jite. Poila tu hoile apni khan toh manu ase, tumi mati bole na para na, na pare, hoile bi aji apni khan Ishwar laga manu hoise, bacha hoise. Iman bi bhal. Khasü nükono thüma le noko chisu, ele tsüno noko Jehovah nü jite. Khasü nükono sizir kütü küsürü darü tsü noko chipü küve ungo tsülü süde sishe. Jehovah si küve utso küta süsü küve ungo tsü de se. De. Ulo America mino si küve gospel kono ta süno bo India lo bo India küsü zo bo Assam, Assam che no Nagaland lo bo rocky portion de mountain region hili bo no Jehovah si küve America missionary kono hibo Nagaland so se. Man dur te Ishwar laga gospel loi kene America missionary khan, Ishwar laga kotha koi kene moi khan ke pohonchai dise. So ungo mo me, zike jo ke pu pu thubo, ke tsam pu pu thubo, ko pu ko zo de. So ungo, mu hi, ngo ke mu je, Jehovah mercy, Jehovah morom, sbo no u ko zo de se. Bengali mi je su pu thubo, Assam je su pu thubo, pu ko ki mo de. Pu ko ki mo de. 500 years ke bo kata je uku si bo bo Jesu thule thuma bo ke uku hi bo pa ngo no Jehovah si ke be bo uku se se sana kotha Jehovah nu ji de. Isor la kotha moi khan ke ponchai ni de. Itia aji moi khan Isor laga bacha hoise. Holy nation ase, holy people ase. Jehovah no uku bono siye ke sa ko thik na, chosen people thik na uku chi je. Hi Nagami lesson je. Itu Isor kowa tu itu tu Naga manu lesson ase, Naga girl lesson ase. Enika prophecy te moi khan ke koise itu. Itu Bible verse on there kibi. Aru ekta, aru yate bi Naga lesson ase koina, Isor koi thaka, koi di thaka, itu ase. Deuteronomy, pula kesi jo. Deuteronomy chapter 7, chapter 7, verse 6. 7:6. For you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you out of all the people on the face of the earth to be his people, his treasured possession. Itu bi Naga lesson ase koise, Isor tu. Jehovah no hi Nagami lesson ne kose. Ne kono Jehovah ne ko ke Jesu thama ke pu ba le Jehovah no ko ke da da ho. Nüko pu thüma thiküto mu pu chenne thiküto na Jehovah nüko küta to ho che. Manu bishi thakile bi Naga tu alag para chosen kurine rakha ekta nation ase, people ase, manu ase. Isor laga bacha kuribo karne Naga manu ke choose kurise. Hihi Nagami lesson she. The Lord did not set his affection on you and choosing you because you were more numerous than other people. Puno thüm nüko mo müje küküta special affection ba küta lizo. Nüko miche proku kütsüna mo, eli pu kütsü nüko yo pasna. Jehovah kütsü süsü kuyo ba kütsüna. Mükre kütsü süsü special affection ba kütsüna. Uko küta pü, pu thüma shi de shi. Hihi Jehovah no khapütsü, Nagami lesson no pose. Jehovah no u Nagami hi puno thiye kümüsa püthi, küzütho thiye thi. Kümüsa pü püsü no usu küzü thiye thi to thi thi thi. American gospel thupu bo no Jisu kala yo, Jisu Jehovah nuwe, Jisu mülü kimi ko kala no to thiye sü pubo. Jisu tu Jehovah laga bacha ase. Tai ke biswas kurile, believe kurile, apni khan salvation pabo. Itu gospel, itu kotha tu American missionary manu para loi kene moikhan ke pocha dishe. Eli na Jehovah no Nagami puno toto titi prophecy po healing power hihi puno jezulu tikeza mutuna Jehovah ko kadam kemshi. Mithi kusu ro kutsü, vision po kutsü, rüpütsale thi kutsü, hiko hi, hiko hi kutsü sumutu, kusu mujo kutana, Jehovah ko kudam kemshi. Sina uko holy meat, holy thamashi mo sose. Anointing, Holy Spirit laga kotha, gada, healing power, itu khan loi kene, prithibi sob ponchai dibo pare, Naga manu choose kurina rakhi ase, kuise. Moikhan laga gospel. Nagaland for Christ kuribo koi thaka tu itu ase, kuise. Israel manu khan kunuba Nagaland te ahise, itu time te moikhan laga church te Naga manu khan Durga Holy Spirit gana kuri thaka itu huni kena, aiya, kiman bi sundor. Enika, enika talent. Isor kinka itu Naga manu khan ke dishe, itu tu moi khan Israel manu khan chosen people ase koi thaka, itu khan ke dia nai. Itu na, Naga manu khan, apni khan moi khan laga mati te, moi khan laga land te, moi khan laga desh te ahi kena, itu apni khan gana ki kuri ase, itu khan moi khan ke hikai dibi na, moi khan ke ani kena moi khan ke dibi na, moi khan ke itu moi khan ke hikai dibi, enika. Apni khan blessing itu moi khan ke dibi, enika Israel manu khan moi khan ke request kuri ase. Sisi. Neko rüpüsare chikatse züve zole, unne zole, tipe Jehovah no, haküve kese, sale keve, hi kese, Nagami keve na. Neko hi kipo, hache su sije, hapo neko Nagami, rüpüsare chikaba, hi hapo po chije. Praise the Lord. Je America mi, Israel mi ko sile poshe. Suna, Nagami suye hi, küdamü kre pükütsü, suye pükütsü, ko pü sise de. Küdamü kre kütsü ni pütale, uko pü müsa, müsa kütsü tüche, holy people, holy nation tüche. Suna, uko pü no müsa müche. Uko pü suna revival küku, kümüsa küku, spiritual awakening power. E pü no, uko pü no, uza thi müche. Uza thi müche. Kümüle müsa tsü se, siye pü thi tomo se, kümüsa pü uyo ba mo di pe, müsa tsü se da. Apni Holy Spirit apni opor na thakile, kinga sapha manu ekta kuribo. Isor to moikhan ke choose kurine, holy nation, holy people, sapha manu ekta hobo kurine, Isor moikhan ke itu dise to. tai laga purpose, tai laga program moikhan opor te thaka tu etu ase. Süna uko suye kümüsa thi kutu, kümüsa kutu kui mo suze, kümüsa kutu kui mo suze. Hiche he. In the desert, they give in to their craving. In the wasteland, they put God to the test. So he gave them what they asked for, but sent a wasting disease upon them. Israel ko kana, Egypt no, Aigupta no kana lo boze. Israel, Canaan aru Egypt mojote only 40 days loi kene itu Canaan te ponchibo para jaga itu ase, rasta tu. Hoilebi, it took them 40 years to reach Canaan. Jo henta ta kebe de, ukono Jehovah sizi mo katana, pukopo jo tu te heta. Jo heta ta ta no, tu te heta ta ta. Siche uko, tu te heta ta se erbu ke ta to no. Egypt mo Kanani tole, Egypt aro Canaan itu mojote tai khan ki koise? In the desert they gave in to the craving, in the wasteland they put God to test. Ukono erbu ke se, setu se, puko meni, craving, puko meni, puko ke nisu se. Ti no pochuko, ti no pochuko, ukono. Ti no do, ti ta chi. Na khabi, na kuribi, kuri kha, Jehovah tai khan kuri thaka, itu khan tai khan hoi jabo, hoi jabo, ki khabo, kuribo. Isor kuri thakile bi, na kuribi, na khabi kuri thakile, ki hobo? Eku nohoi, khabo, khabo, kuribo. Enika, enika tai khan, enika kuishe, enika kuishe. Tinu to, tanu to, hamo. Rasai de, mani de, deche. Khabole bishi mon, kuribole bishi mon hoise, kuribo, khabo. Enika. Jehovah mon te phita, Jehovah te si bishi. Enika hoi mon te takan, enika takan behavior, itu tu Isor ke testing kuri thaka ekta hoi jaise. Jehovah mon te phikitse phita. Jehovah mon te phikitse, itu he bo se. Set ti su, pra su, ti su, ti ba, set ti no ti kata se, Jehovah te si se. Na khabi, na kuribi koi. Jani jani kene kuri thaka, khai thaka, itu tu Isor ke test kuri ase. Jehovah te si te puko, puko ru bi hi hi. Kana mu Egypt ni tole puko te he dar bu ta kata le puko si ti she. Egypt le ba je no ka bu ti yo, chimar ti yo, dali ko ti yo, ba ji ti yo. Chima ta ko ti yo, ti ti yo, mo so ti yo. Ale tse ma pu ti mu de, ha pu ma mu de, ma pu bo ti mu de. Ke ma chu ma mo sa. Jehovah program mo me. Ko lo ta she. Se Jehovah te si de se. Egypt te ta ka de dal khai, fry khai. Kisim kisim chip, etu khan khai, chips khai, monso khai. Hoile bi etia tu khali manna, manna, morning manna, evening manna. Fed up. Enika ekta hoi jaise. Unni de, unni de, unni de, hisab hobe. Sijita. Ali Jehovah no se di zo, puko no manna ti mo ta no chi mo ta ti se, uri mo na zu ko ti se li zo, thube ko ke chi ko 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 yo bo to ke se, sijina, uko na ke be na, hey, thumu ti lo. Spices ko ti lo. Jehovah si de ko. Manna ti li zo no ko so ro to si de ko le. Ma su to, hoi jabo, khabo. Ki? Disease ki ki ahibi? Khabole bishi mon hoise. Egypt te ki khaise tu khabole mon hoise. Enika ekta Israel ke enika kurise, enika kurise. Sina Jehovah, oh, ho, ki so so, ho so ho. Khabi, mara ku ku, jeria bishi tai khan ke kotha dise. Kiman Duri kena kiman khabole ase, kati kena khai kena, taku khushi kuri thakise. Kiman bi test, ui, tiger to, ai, itu to, Isor ke kotha ko thuku no, de. Itu no, test ta. Uko no de ki, ale uko ri ma na ta, de. Shiri ma na ta, haso ma na ta to se, re. Zito khushi ko na haso ma na ta de, de. Mi pa haso pa na skip ni da, a ka da, re da haso da ka ye to khushi ko na. Ni da, ni ka de man de. Sijita, sa ti hi te, no ko na de mo le, cho de ke ta je, chi mo ta uri mo na chu ko ti si zo, ne ko ke chi ko ka do le. Ke pe na mo le, ne ko no, journey ta ke na, se ko. Ma, su do ka, ka bo, i bo, ne, ji do, ka do, ji ta. Si ke se no, ke chi ko ko, ber ko, ke chi ko ke ko, TB ko ko, cancer ko, ti se ta no, Bukumu te Jehovah kuzumo ti hi te, kai hi te se ko tim ka na, bukumu te adaros ta no sa to ta. So bi adaros ta no she. Isor laga kotha na mane ni te. U tinye, tinye ka ka tinye she ka nye she se. U na de mo to ti he to se. Khabole mon thakile bi, etu apni karne bhal na thakile, bhal na hole, na khabi, na khabo, na khabo lage. Hole bi takhan khabo ki. To isi mi kono ar tir se, ine mana, to isi mi tir ko ko pga, ti ti ko na sa, de. To isi mi tir se tin sa na ma. Tin sa ba ko de. Ale ko no, um de se. Um de se. Sizuna kushiko bata kuko Jehovah no kushiko kutsibu ko bra. Kuko Jehovah zizi mutuna Jehovah no kushiko kutsibu so ko bra. Kuko pon loba dio ko thubui chimata ko tele kushiko kuko bata no adaros ta mu sata. Adaros ta sob mar thubui mu jashi. Khali duita baki roise. Moi aji morning bi koise. Caleb aru Joshua etu duijun hi. Suna, Nagami, uko, tha tu te he thama pungu, tu tha, India mi under bate. Hirbu hitulu hi Nagami ka kuma dari do. Checher ka moho, rugurus, mozuma, oto Nagami te mo do. Ne, Nagami si to. To Nagami ba to na. Nagami mo te, sa ku mi si lo. Hindu mi si to do, Buddhist mi si to do. Oko, Christian si ku si no. Ire. Me da ma si. Nagami si te. Oko, tu te he thana pungo, Indian mi ku ba te. Erbu te le ko mo no mo ni so. Oko mo no mo ni so. Ku so mo Nagami te mo to to. Nongthope de, nongthope de, moi aji etia koi ase. Moi laga kotha ki koi ase, tumi de, Naga, bishi din na thakile independent pai jabo de. Etu pai jabo de. Etu Isor laga program ase, Isor laga prophecy moi koi ase de. Hoile bi hoshiar na kule, na khabi, na kuribi khan etu na, Isor laga kotha etu khan na manile. Bhal din, etu aha, etu ke log na kuribo. Miss ho jabo de. Zikka sul ho, puti ke be hi zikka sul ho, kram de. Hezo pra zikko, ker ke ker sin ko, ker ma dami ko, mi pui po no, Nagami ke de zikka sul ho je. Suna, Israel mi koi, hite, hite. Thi se pole se mo tana, kuku po kana tomo de. Na kuribi, na jabi, na kubi. Itu khan kuri thaka karne tai khan ekjon bi Kanan, Isor tai khan ke promise di kena rakha dia, itu poncha nai. Naga manu bi enika hobo koise de. Una manu su to che ko. Suna, ko di ko su mo su ba. Ripa ko ku, kama sar ko ku se ko. U ka khamali jo, mi pu to ka kha mo. Holy Spirit word itu hi loi na mo ka de. Nije laga lalas, nije laga monso, craving itu control na kore. Ekjon bi nije laga takot para nije ke control kuribo na, itu na pare, power nai. Mi ko ko ho mi pui ko ma sor ko ko sa mo no, u tho ko ko to ba mo ho. Ba mo ho. Süna kesho kümüshi fasting and prayer chi, se kümüsa pü küku pü no, u kükha no, külai ki ngo no, Christian küve che no. Jisu Khrista küde zü küsü, Nagami küde zü küsü mü zü sa, chote küve pa mo ho. Süna ko unu thache no, küsho chi de, kümüsa pü küsho de, kümüsa pü küsho de. Fasting and prayer de, süde kümüsa pü küku pü no, u kükha no, Christian küve che pa de. Ye ko jo sum de.